So kalau kita tengok smartphone zaman sekarang, kita tengok kita punya kamera kat belakang tu kan, ada banyak gila lens ataupun kamera dekat belakang smartphone tu. Korang pernah terfikir tak untuk benda tu untuk apa kan? Kalau kita ingat lah, zaman dulu sebelum tahun 2016 lebih kurang macam tu, smartphone ketika itu tak kisahlah Apple ke Samsung dan sebagainya, hanyalah menggunakan one camera system. Belik je belakang, ada satu je lens. Tapi kalau kita tengok tahun 2021 dah ada smartphone, bukan 2, bukan 3, bukan 4, ada yang 5 kamera dekat belakang. So seperti yang kita tahu, smartphone punya kamera sebenarnya diinspirasi daripada kamera misal kata mirrorless ke ataupun DSLR lah kan. So kalau sistem DSLR ni, dia hanya ada satu image sensor saja, tetapi dia ada kemampuan untuk mengubah apa-apa lens yang kita nak. Contoh kita nak tangkap gambar wide, so kita ambil lens yang wide. Kalau kita nak tangkap gambar macam close sikit, kita akan ambil lens yang zoom ataupun kita panggil sebagai telephoto lens. So apabila smartphone dah dimodernkan sejak tahun 2016 dan ke atas, smartphone ni tak boleh nak tukar lens. Tetapi disebabkan image sensor dia kecil, diimplement multiple camera setup. Bermaksud, contoh kalau ada smartphone yang saya rasa tahun 2021 ni biasanya kamera ada 3 at least minimal kan. So macam mana diwujudkan 3 kamera adalah berdasarkan 3 image sensor yang mana di belakangnya barulah ada lensa, lebih kurang macam tu. Biasanya wide, normal dan juga telefoto ataupun zoom punya kamera sistem lah. So antara persoalan awal lah, adakah 3 lens ni akan digunakan dalam masa serentak? Yes dan juga no. No adalah disebabkan salah satu saja yang akan digunakan. Biasanya normal punya focal length ataupun keluasan yang biasa saja. Dia bukan wide sangat, dia bukan telefoto. Kebiasaannya terbina pada tengah-tengah lens lah. Maksudnya antara 3 kita kena tengok kamera pada pertengahan biasanya lah. Yes, sebab ada juga certain pengeluar smartphone yang digabungkan 3 terus. Misal kata untuk nak memperjelaskan lagi gambar. So kalau ikutkan sejarah sebelum 2016 tu, ketika mana smartphone hanya gunakan sistem satu kamera kan, mereka ada juga nak cuba buat macam nak dapatkan kualiti yang seakan-akan mirrorless atau DSLR. Contohnya ada certain company yang memang dia buat adapter untuk kita boleh masukkan apa-apa lens daripada Canon ke Nikon, Sony dan sebagainya lah kan. Tapi masalahnya sebab terlampau besar lah kan. So bila terlampau besar, smartphone kita ni kan dibina untuk mobile kan, mobility. So aksesori tersebut dia kurang praktikal lah. Dan yang kedua, ada juga company yang menggunakan pendekatan megapiksel maha besar sejak daripada tahun 2012 lagi. Kalau korang pernah dengar satu device yang bernama Nokia pernah memperkenalkan 41 megapiksel hanya untuk tujuan zoom. Maksudnya bila kita tengok gambar tu, kita dapat gambar wide. Tapi kalau macam korang nak, orang kata apa, zoom sikit, boleh zoom dan gambar tak pecah sangat. Tapi bila kita zoom besar sangat pun, gambar akan pecah. Dan negatif dia juga, korang akan dapati kamera hum. Maksudnya bentuk smartphone tu macam agak besar lah. Zaman 2012 lagi Nokia dah pernah mewujudkan orang kata apa, kamera hum yang besar lah. So ianya pada saya juga tidak praktikal. So sejak tahun 2016 dan ke atas, barulah pengeluar besar macam Apple mengeluarkan, bisa kata iPhone 7 Plus, dual camera system, 3 camera system, 4 camera system, sampailah yang ada sampai 5 kamera. Okay, saya pun tak tahu dia buat apalah sampai 5-6 kamera lah. Ada satu lagi persoalan, adakah banyak-banyak kamera dekat smartphone kita ni bertujuan hanya untuk tangkap gambar yang wide, telefoto, zoom dan sebagainya? Tak juga, sebab ada serta pengeluar, macam baru-baru ni tak silap saya, pengeluar macam Oppo, dia mengeluarkan satu kamera khusus untuk buat tujuan makro, yang gambar yang seakan-akan mikroskop. Ini teknologi yang sangat-sangat barulah. Dan ada juga pengeluar yang mana diletak sensor yang tak silap saya bernama TOF ataupun time of flight. So TOF ni buat apa? Contohnya macam nak dapat perfect cut out untuk blur background belakang ke, ataupun nak buat ni filter-filter yang perempuan suka buat tu, bunga-bunga lah, tukar muka dan sebagainya. So itu salah satu tugas untuk sensor tu. Dan conclusion saya rasa okey je dengan multiple camera setup. Saya pun suka sebenarnya secara personal, sebab kita ada creativity untuk buat wide, telefoto, ada background belakang, boleh buat macro dan sebagainya. Dan smartphone sekarang kamera hum tu makin nipis as technology evolves. Ianya menyebabkan smartphone dia slim dan senanglah sikit kita nak masuk dalam poket dan nak bawa ke mana-mana. Tapi my question is, smartphone kita ada 5 kamera. So kita nak pandang lens yang mana satu?